Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nilip lakha 25 keparlo Sarihoti Nihang Bey amekar Harson Rongphar amethang kechokche chibikoksi inut pherangke aphan nopak pen nangthatpongji pusi kether kehap padopon. Neke nangliphan reporter bolam chini dei ko. Apni details alam nangphan masi video nangphan non fix nangphan neliphan nangthan real lang. Neliphan nangchini manchini na, ha? Ne komat lo? Nangthan sedang ono ma. Ne nang non ma nang yung theng lo de nang ma nangthap pe jiku. Nangthan lo. Nangthan lo. Nangthan lo. Komat ne nangli? Ne Harson lo, Harson lo, ne Harson lo. Dak khana bin lo ne. Komat lo ne. Nangthan lo. Ha? Nangthan lo. Non nangli dung do ma. Ne nangphan kopi do ne nangvi ne. Nang chima chine, nang borpung so di. Sarpung so di. Nanglitum aphan ke kam klem nang, sono ma nang klem nai. Netum aphan pari, nang pari nai, alang bali lo ma. Nang vangthu, netum arong vangthu, Sarihoti Nihang Bey arong vangthu. Nang ri ma vangthu. Phan chini ri dei ko. Non nang thengno do ri nangphan ong chude chimtha lo ri. Nangliphan hala photo lo nang theklong, nangliphan bihek nangsi nang theklong di. Nangliphan huru, thang na chini mri nangliphan chini nang thek di. Ne la ne ke. Nang phuta lok ni mason media tu. Lason heno mason ne kam klem ni. Burbok sara. Inut Harson Rongphar kopilo kechokche ke. Athe Harson Rongphar apo Sing Rongphar pen pherangke aphan birta nangkapale ateng lipute Harson Rongphar abang apai aphan chok aret pusi birta nangpale. Lapen penang an aduk inghoi pusi birta nangpale. Lapen alam ta ahoklo, non apai abang nahok ta dam un-e pinlo. Lasi Sing Rongphar birta nangpalesi bangso atengsi aning pachiruiji aphan rat ahongjai vanlo. Bangso ajoksi inut pherangke aphan nopak pen nangthatpongji pusi kether kehap padopon. Nangphan achingkiji pu. Oh, acha, chingki kimi lo. Nang Harson apulo bo? Oh, kalang lo. Acha, la Harson nangtum aphan nangkachinek nangkaholo pu alam ko-an ahok lo la? Ahok lo. Oh. La, min ke api sehe ba. Oh. Koson jalo la nangkachinek ke nangthan tha? Mane nangchinek ke lo pulo. Oh. Hala, pini nohok neli kedam ahut ahe. Oh. Pini habit pini ham pini theng lulang ke nang ahut ahe di. Oh. Sang nangrap nungtha puta neli chotoi po nangklem pipe. Lapen ana puthak nang ahut neliphan dopik bo. Oh. Hala sa kechodang hedi. Sa kechodang ahormu la gas pini apot an nangpatupi lap, nangpatupi lap dopik lo. Oke, nangtum aphan sang ha nangpi ma nangpipe? Na, pini laso dak nangpipe ho. Oh, kali kaprang prang he? Kaprang prang ke chura pet sar, ahok pen than dak po. Oh, non hem nangtum aphan apaprek ke ni ko-an ajir ding lo? Oh, hopta kethom ne ajut bole ho. Oh. Kopi pusi nangtum aphan nangpaprek lo la, ini ke la, so nelitum. Mane nangkapaprek mane hedi sar. Di ahok nangchethan dakji neli non ta keduk mo ta duk. Apot. Ne, belek nangduk hangjangji puta keduk, puta keduk. Lo sar. Ne nangchotun belek hangjangji puta keduk, puta keduk. Anke ini lakh hoi hoi ta sa ta ipi pelo sar. Oh, cholong ma cholongle ma lahai ni jong han thang besar ave. Oh. Ante la nangtum la sarpi buri aphan ke la nangli sopo Harson theng, ketheng kechok pu. Laso theng ma chok ma la? Chok ke chok binong lo. Oh. Oh, neli mate ahok pen lo sar. Neli pri kechothudun. Ne, pri chothudun aphi si. Kechok. Bang theklong bang do-o. Kechok abatai do-o lo ma? Oh. Pei pateng po pateng lapu kali bo asopo apok bonta. Asopo apok lo. Oh. La inutvet sar. Oh, osomar ta la inutvet. Oh, pinso so ke la inutvet, arloso osomar banghini. Achor dolap lo. Kalang ma. Kebisi abang ke hat Dillai. Kini Teron hem si kali. Oh. Akleng abang ke ladak nelitum area lo tema Ingti hala Long Ingti arong he. Oh. Agangbra hem si kali. Acha, ante neli isi lang pulang. Oh. Laso, la sarpi buri ke ante laso ketheng kechok pensi non ke ka-injure dam un-e thang un-e lo bo. Oh, kalang lo. Oh. Lake neli le nangpachobai ta kalilo, thang ta kalilo rong asor, anta theklong-et lo. Kalang lo rong asor, comment ta neli longlo he. Oh, ano lo, oh. Terang birta nangthanlo he. Oh. Okay, la nangtum te kechotun kechodang adim ke ante, kedo adim kethak adim ke ante belek ahem nangpi ma nangpipe? La kene lo ni, hala paghor anatthu si neli kechotun. Oh. La non an kechotun anatthu ke beranda ahut neli ningkreng ahut me chithor pa, me chihip adim he. Oh. Ladak si neli an chotun bom. Ante kedo adim kebe adim mesen ma nangpi ma nangpipe? Kebe adim la paghor si neli belek kene thu kedo thu. Oh. Thempi anatthu ke dodun-edetlo. Halatum mane halatum nangpekpedetlo bo. Keprek, hemprek lapuson aniyom lo. Oh, nangtum aphan abang e, mane nanglangle, nangkun ke, oh, mane thangta nangkhel je lo hedi. Oh. Lasi, oh. Ne non ta keduk mo ta laso ateng pu. Hala sarpi aphan ason pu mo ne ta ji ne ta non sarpi si paprangpo apot. Oh. Mo ke ne paphipo apot nephan ta lapupo. Pu neli chimatha ma he. Neli belek, hi, nelitum banghini chotunlo, preklo. Accha, nangli munpi ke la, mane nangtum aphan ha nangvan, hala nangli munpi nangdunlo pen nangtum aphan thang akanghon, kangjinso, thangta avepin ma la? Neli chetheklongle. Oh. Accha, ante nangtum la, nangtum methang tong chut, kachongdat pen tong, nangtum sarpi sarbura kachongdat pen tong, nangtum kecholo ma, kejunlo ma? Oh. Kalang lo. Oh. To, chok lasi nangkarju ahok alam clear alam chini nangji. Karbi Anglong arat ta chini nangji. Lason do aphan ke bang arnam tame, arnam si mo apor so langpo. Oh, oh, lapen lason atum ke, ipi ipo aphan ke jonghe pen ta pirthe along ke jonghe heno, jonghe me pen tame ipe ipo jongsi ave pute le pirthe dong longle. Pe ipo kanghon pensi pirthe dong long. Pe ipo kanghon pensi CM EM keman long. Arleng kethe ta keman long. Kalima. Ipe ipo aphan ke chinghon vek nangji laso apotsi, lapuson abangphu aphan ke lake social media along sitame lake, patherak nangkoklo. Kalang lo sir, ahok lo. Chok. Nangli ahin pen kopine pudun dolang ma? Neli ahin pen ke pathai avelo sir, lam avelo. Oi, ta, ta, ta. Tangte arjutha, bangso alam lapen Sing Rongphar aso a-osap pen sitame pherangke aphan birta nangpalelo. Bangso ajoksi news along paklanglo. Lapen Harson Rongphar press media aphan langplotsi pherangke aphan kether kehap padoponlo. Tangte press media kedo-an mate reporter kedo-an nanglitum kopilo mathaponpo? Harson Rongphar pu abangphu press media ajakong aphan akengpak bikoksi lamthe paklanglo. Tangte non Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen non pherangke mate press media aphan kether abangphu aphan kopilo akangsai kipiji? Athema amena api apo atum kachopathevek, kachopadingvek atum aphan ta ketheng kechok karbu recording along pensi longlaplo. La-an chotpo ma? Ta kalilang pherangke atum aphan ta nopak pen nangthatpongji pu lapu-an ajakong kachipi. Tangte non Karbi Anglong thekserser atum hamphang asong atum kopilo Harson Rongphar aphan kipuji mate pherangke aphan keraidunji? Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang ke media aphan chinghonpik abangphulo. Lasi non apor ahut kopilo pherangke aphan keraidunji? Lasi laso apor aphansi pherangke atum chonghongdunlonang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Pulo ho, hala ipo abang phone nangcall lo. Oh. Mane hala hem hala ipe hem abang ta ketheng, theng rop rop pu ma non abang ke dam un-e thang un-e pu video ta theklonglo he. Hem si tot ruilo pusi nangthanlo. Lapen langseletpik lapen kachinek ta ajir dingpiklo, batai batailo nang he chechak un-elo, amatsi nelitum aphan birta nangpilo he. Oh, ti e. Laso ateng paklanglo, anke lasi non abang ke nang ke bang kaprek nang ta sopi apoklo. Lasi labangso alam ko-an ahok ma ahok he ma pu ini nanghan lapu nangkarjuji pusi neli abang ke nang call he, pini pen dam he pen chingki longlo. Oh, okay. Ahok ke, ahok lo i khan pini. Ichini ko Nepal aphrang lason keso ave. Pha ke keso si cholong pi ati. Ili kechingki alam ke aning ave, ave la ha bang. Banghini bangkethom ajat asonsi Nepal media media ta chingki re lo ya lo ti. Kami nang kachinek pen ajok he. Ma ke alang lo veda ningje re ya lason ik bang pu ingcham pu ya he lason ya si nang ma ya jalo. Anu veta chingki re po, aphrang ke netum bihek bikrai ako neli ne church chiri ahut pen anta thangthelang laso to keso longle la. Ma la ne ning kachinek pen ajok la matha it ajok lo bon ik la matha it si he. Lason keso sinta jor pen lo bo ik lason ke di. Oh, lason po. Ke lason ya si nang man rong lo. Phak pangreng pu ya lo la Nepal bang he. Chuning along phak pangreng. Aphak an pen kikipji. Thengphrang kethengji, arphek pen kethengji. Ning chereng no meme ti ik laso alam Nepal apen ipo kahani alam ningje pute ning duk meme. Ekdom la ne bong dolang arlososo he. Pinan ke pinan do-etlo la Dillai si kele. Lata the-o ke kalilang lata ne ning khenglo pen ajoine, kachinek pen ajoine, achi pen pinan dodetlo hala aphan ta kiphuk kidetji, nelitum aphan anta la pulote e, laso la ne ning akahani alam chethan pulote he di. Chijinso meme ti ik neli ta kethe-o pen le pinan kedo lo. Halaso nelitum aphan kachinek anta, ansan anta phak loklok si nangpi, netum aphan det dilo non netum pinan kala. Ana kachinek apot, mane nelitum ta bikrai pen ta pinan dodetlo he. Mane neli bong ta non pinan dodetlo Dillai si kele keron hem si lelo. Ke non ako netum pinan dodetlo nepo pen nepei aphan lo. Arphek pen kethengji, phak an pen lang chiphu pen kikipji. Pu jam ti ik anke. Chuning lo bon ho bang asok chinine tangdetlo mati ik, sarpi ke bang ke aphu aning ave tangdetlo mati, ili monit aning ajat ke avedetlo mati. La netum aporial lo he nephu Rongphar hem. Sin netum ahem. Nepei bang ke adap aphrang sok rot pidamdet tang ho. Hamba ke o bang asok rot pidam thap aret po mar ingtong kup lut si ketheng ketheng ke neli ta thekdun longle ik, nelitum ta nangli me pen neli ta thekdun longle Christmas bojar ning last bojar lo mati ik. Rong asor tok anta thekdun longlap ta ho, anta rapdunde pu ne pilo ne ik lahai ta. Inut banghini atum thekdun long pu ya long ke neli ta chethekdun longle, neli pei apok aphan ketheng ta neli ta bojar dunji ya le he. Amat ke ha neli ta bojar pen vanglo, pini ke nangpei aphan ke nang ik ketheng onglo, ingtong kup lut si ketheng pu matlo, bahai lo nangthan he. Anke non ke akeng anta theng rup rup, theng rop rop lo dam un-e. Chulom ke kachi-i, kachiphe-ing lo si-ik neli si chokran hotai si pen bata hini an an si ne chokran chot lo he. Suda ke neli ta lang kapanglu damde puma menthu menthor lo puma ahi aphe phe-ing dan si bi dolut lo neli ta ne okreng lo ma neli podang nangpulo he. Nangpei aphan lang nangpanglu tha, puma lo menthu prang onglo, puma neli ta ne okreng lo ma suda panglu damdedetlo. Ke non abang ke pu chulom ke lapu akum rok an ke akum thekthe non si la suda lapu akum rok an ke suda an ke ketheklo. Chulom ke berek lason elo te ik bebe klak do klak lo anta lapu bebe lun pen si anta kechulo. Ari pen ke ni un-edetlo mati ik lapu bebe lun pen si an chulo, anke ladak abang anta chithokpup, chithokpup ya lo mati ya lapu bebe lun si chudangdetlo boy. Anke neli ta suda chokran de, suda lo ti ik. Nepo aphan ta lapulo, alangtum ok aphan ta, nepo pen neli pei aphan kehor ta hor helo. Neli pei aphan ta, alangtum nangsi pute neli pei aphan ke ari pi. Pu ya lo nelitum ta chethekdun long, chethekdun long long, dak tebok helo mati nelitum ta na. Dam kedam lo thekthe sita mentuni pen dam dam ta son son ya lo. Mane alam ke lason lo ho. Tumi ha pen juntu video clip neliphan nang-send lo, lapen a-history ta nelong nangthan lo, lapen bisat se si lake bang a-video clip lapu nangpilok so ne bisat se pusi, hala ipo pen ta ne phone chingki lo, arju-et lo, amatsi laso ateng lo, laso ateng pen si lapu-an pulo tangte pu amatsi alangtum abang nangpipi tha, bon ipo dang chuniri lo, amatsi ne social media along ne news along ta pilo lapen ladak pidetlo he. Laso pen jongsi hala nangtum hem la, La ne solo pupo iklo hala Harson abangke, Harson Rongphar abang ne lason chomatha longle pu amatsi kalili kalanglang pu amatsi atumi phone nangke-call kado-e pherangke atum aphan anta media atum aphan ta nangthupongji pon anta lam ningje dokoklo jo. La-an lo ke lasi la-an apot pute alang chomathathe lason apot si alang ko-an ahok ma laso alam ahok ladak kachini aphansi ke nangtum mithe anta nangtum kasupi apok lo pusi nang arju nangkoklo he. Lalo te arju nang. Alang jongsi lason pute alang non ason ke alang ning chirui melo. Alang hakhi angton do-etlo alang ke, longke kerem angdenglo, hakhi angton do-etlo. Mo laso alam lo he. Lasi non la netum ekta news mo Karbi Anglong arat atum humri vangji, komane atum vangji. Lason ahut mo nangtum tame ahok ahok alam than non, non ateng pen. Atheke bang netum non news pilo parong te bang komane ke keso la det bang aphan bang nanglangji aji mati. Lalo te choro lo ik nanglitum lason nangklempi apot. Pa nelitum ta ni bang ta bor-ilo ni. Anak kechimek keholo tangdet apot. Koson ta atum aphan pachitheklongji, pachechiniji abidi kosonsi klempo ma pu si neli ta nening dolo he. Kami hala nanglitum along neli te nangkacherapdun bang labang. Neli cherapdunpo, an-an ke lason pini aphan pu ya lo he. Lalo te, lalo. Ke lason pini ya lo he. Chok, chok, chok. Laso an-an ke lake. Monit akai keduk akesung netum social media atum ke, netum ke aron lo. Monit atum kesung det angbong. Netum methang ahin pen ke to rapvok. Ekdom rap amplum thekthe. Sitame Karbi Anglong arat atum along ning kachethanai dong CM, EM pen chenglok. Karbi Anglong rat chari asong atum do, hamphang asong atum do, kadokave atum do, bang halatum ilitum jongsi paklangpilo ahok alam thanlo pangte bang nangrapji, bang nanglangji mati. Laso apotsi nangtum ning chipabiri, la nelitum tame nangtum aphan kemesenji aphan, an bang itum tame nangbor-ipidunpo, la nangpaklangpilo, atumi pen nangpaklangpilo mati. Lalo te. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.